Chachal December tali chi chalmariwa Chengri Jama Kogbrok Saitya Sabani Rangsak bisi. O panda salnai romui Agartala Supari Bagani Dasrat Hugumu Surungnogo Palajaka. Tinini o Paithak Sa Kokti Salo O Pandao Faimansaka Kogbrok Saitya Sabani President Bikas Rai Debroma Kogbrok Saitya Sabani GS Ramesh Debroma Kogbrok Saitya Sabani Chairman Nandakumar Debroma Tei Joda Joda Rungno Kotorni Rung Surungnai Ro O Pandani Bisingtui Sikla Sikli Rokni Bisingo Quiz Batai Laimung Ursap Mung Tei Koglop Salaimung Ni Bisingo No O Pohom Dodongke O Panda Palajaka প্রথম পার্ট মুখা মানে 250 টাকা নি এমবিবি কলেজ বু ইয়ারো চালু 15 সেকেন্ড বিকাশ বু ইয়ারো চালু প্রথম সামসা 1947 পার্ট নখ সেকেন্ড পার্ট বু কারেক্ট করিমা সানাই Ashur question only Abukha, who was the principal, first principal of MBB College? No. Quiz Oshesh Tamdani title ke pogi thaka. Napan Togo, Kintu, Ashish Belibomong, first principal, 1947 joined play. Confirmation Nibaganai, Ashish to correct. Google search Nandibon title 10 and Ganguli was something hanging. Okay, Kevonabo Rang Pastor Ronani Nanglia. Ni jadi quiz pai tongkang ke quiz competition ni program junior golden jubilee wa orang pai kan tobe participant college rono sun memento ya pharna abo পরবর্তী সময়ে রোজাগনাই তেও কবাংমা ya pharjangnai tongo painai finishing dike abo রোজাগনাই asuk jorate norok nasingri tongri karon non repaint thangpai kante mani koi nago thangpai kante aboi bagai nai a memento norok telangai thangpai next item kobi সম্মেলন Osini khani goboro, osini mani goboro, osini khani goboro, osini mani goboro, sini lama bori mu dodamu dodamu kamjamu, osini khani goboro, osini mani goboro. Sini lai bom chengo, asu beseni sabsu chong. Oko baino amas noring holo, putik petani agai ringo. Oko bageram ko tumaro kena togo. Osen sadam sandano kayo, osen adam sandal sini hayo. Oh hasu hatai harung awalo, oh tui matui sapi bung tui laktuyo. Oh boyan motong bolong ro bye bye yo, oh tong pring dang tung sum
Pura kokoro baya moya salayo Osini kani kokoro Osini kani kokoro Osini mani kokoro Osini kani kokoro Osini mani kokoro Sini lama bore mo do jamu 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 Osini kani kokoro Osini mani kokoro Opo bay no sin người đâm mà so Sa lan go za tu ni khora ba Opo bay no sin ni la ma la sao Con so ero wa in ti le za ge Opo bay sun mu ma ro mu ya ro no si ho Opo bay no sun sa no si ni la yo Opo bay no sun sa no si ni Opo bay no sun sa no yo ma Opo bay no ha ai lo no si ni ayo Opo bay no sun do to ti ma wo Opo bay no sun do to be ti ma wo Opo bay no si ni ha pa ra go O si ni ma ni kokoro O si ni ma ni kokoro O si ni ma ni kokoro Osini kani kokoro Osini mani kokoro Sini lama bore mu do jamu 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 Osini kani kokoro Osini mani kokoro Osini mani kokoro Osini mani kokoro ang ramai-ramai no beri rong itu ini pori bani tini ke ang kaisa hamzang wano tu ini kaisa problem pori ane wansu ka actually on final sekang just exam due tadi sih saya ani rong nogo
JRP-ni exam tongmani arang invigilator ini kokore ani koglok porikha naranai ani koglok ni mungkha hamjakma sikla boslokni tenkanai kanai asuro khoroknai rongdem chini paithak bukhalo umor bochini sikla boslokni bukhabo ongjak duk khorokni hamjakma khao ajai khanini wansukmani tuyongo kelajak khanini ashikai kelajak khao hamjakma sapong hopong thui thanya maktaringini tongtui chatui kha tongkhong jaya angjak sawi ogo mai kelaya ongjak chana nai bo ok khuyanini khabang muani jajaknini khao kirima habjak kifil derino hamjakmanini siaba khani hamjakma khogoi hui tonmaya saya hinfano sadakui ongthango nobar bai kok uri kobono khnawi nini khani kokrokno gelek khabukha nini hamjakmao goreng laika jeng gonoi khorongnai khabaksa tengsa dekhaini lamao kisa hambai belakhe khaka ham yafaro ani mu urmite berma ani koglok ni mungke nini no nung nona di wawo shukrugo tangdi khani mutai bai kok sadi khani bishing huijak imang ni thai kebono renat kebono taradi a asuk thai jora nini ani jotoni bagai ruthar dibono kharioi dam shoti muklik sabo ferglak a asuk thai nono karei keboni inglak Shakni Tomasuk Panbai, Imang ni Chobawo Kuplai Indi. Shirungbawo Kuludi, Nini Achuk Tayo, Nunga Achukdi. Basana Sheleke, Waisha Asukdi, Asukna Sheleke, Waisha Rokodi, Muklik Sabo Erenta Tongdi. Yakubno Kusrang Snamoi Tongdi, Langmani Chobawo, Kesen Tang Flydi, Jotono Hambai. Antabuk Ani Sizak, Kaisa Koglop Porinai, Koglom ni Mungka. Kokni besero borok hini sakuro tongnai baksakhe sajaya phano boni sakulumni mang maitangni kokthaino khaotu bukhe sinina nangmatei mailomani mang Tripura hasteni kokno juda lukuro rutugui naikhe manai hani laiboma erei jichukuti prasa lukubo songni marino manano o hani besarok ni yaperi Fia samungni bilawo damrano karmanya engtei engnani nangane jengbotini dofani damra sakulumni banta wati jorani jemuino nasinyawoi gedalna serengdi hasteni sakulum renai belaini thani samung kahamno Cobawi lai buma engnani. Paithangni kok henai sathani oro tongmatei kok bokri dofani lai buma henai sathani tongna nangane kahamni kok bokri hambai jotono. Animung Rustom Deporma ang tabu koklop thaja sawano o koklop ni mungka hatal ni boyar. Hatal ni boyar. Horni menakno sebayoi naisotok salni pohor tu buna bagai tuisalung ni simi tuisimai jawoi himna ni sengwang sak ni sampeno yapri songai salbir kake hugo mai kainai ham kake ba hamnai ham yahinbo mungsa wana mungkrei jesur buku bukunggibo korsale buthai daroknai abuno ani yapri ni logi songai Sanja jorani athukri ro ani yaprini marino nugui sumui kotono phuisa gui kara thunglayo siang kharu robo sengri sangla senglai terei srapsa jorani bisingbono biang bukmawi thangbayo sajung sak susu menagma horo khabang kha sere haipano bathagya oi himte habung wasung kawoi
tibumbo asuno barei sabo bojani jadoni kokthai kholei kapmani khorang hor dibor bolong kutugo kaijomoi apai songte thangui sogui banugo khumrung kububar anonugui sülukja khorang bai yaji suri phunu khoro hasuk poslongni habung thaisini tibung buksuni barui modom nai khumbubar kotor rokno ani bai bini halok kurungjak tong phano nokhobai hari ari khajak tong mabai ani yapri barokno nango ani yapri ni phan bai asukni nobar sibui toksa tokli jani ja bonglai sisabayo yongsa kuksaro foreng ke barsao mufuk rokbo thap khaklapo nobar kesang salpi thatutui hatal hamotam huhumanei o khapang khasrangmani dangdu sompreng sarinda sumuine khorang khanawui busukche khnathokmani naisawi naiba nuhuro boyarsi ano garing laptang tina harui monei tongmani orangsak tabukle sop thaikado ani khani imango dati dodoro mai kai aso asibai kopiti salainani jotonor hambai khulumu yafaro te dibor kaham ani bumungkha patasis de borma ang tabu koglop saikenanai tangsa ani koglom ni bumungkha bisirangsa kogrubani haparo yapiri seoi dofa belaino thangchaka hukumu no rogei khatibu kalangi thangbai kya o hani athu kiriyo yafari kalangja samuni betang tabuk teruk chengjagui tongo bosoni kerang raida hangprairo lama funugui kalangnai yapai kalangnai yarung surchanai kokthai fuanai I hani busarongni bangui nono khapani ruwa yafaro moko logui khapan kiyorui nasingui tongma bisirangja nono manfika tinini salo huk hogui ro jongnorui salpasaka dibo jora jotoni langma khatung khaja nono yachangma o bisirangchangni yapai nono rigla komornaro o borok kokrubai bosong nungno dofani chati nungno sinimu nono rigla gomanaro kusung o hani busaro jotnona hambai Yapri yasha sewe rasha salpasa hoyai chobi kora kude kudaho Yapri yasha sewe rasha salpasa hoyai chobi kora kude kudaho Yapri yasha sewe rasha salpasa hoyai chobi kora kude kudaho Yapri yasha sewe rasha salpasa hoyai chobi kora kude kudaho Yapri yasha
Kıdı kıda